Selain daripada sifat-sifatna Nabitta, iya engkae sicoco sibawa aturan-aturan atuo-tuongenna idi toammengnge, engka tekko ritu sicoco toi sibawa apangelorenna Dewata Sewwae. Makanya dikatakan uswatun hasanah, akkacoereng madeceng, baik dari segi dunia maupun pada urusan akhirat. Kira-kira aga tasappa na degaga ko alena Nabitta? Masalah keluarga, alena pemimpin keluarga matu. Masalah pemerintahan, alena pemimpin pemerintahan. Bahkan narekko meloki paddambangi makkukue sibawa jabatanna Nabitta riolo wettunna mancaji pemerintah, lebih hebat pi Nabitta dibandingkan seluruh presiden yang ada di dunia ini. Nah, iyatu idi makkukue seddi presiden, seddi negara. Seddi negara napimpin. Tapi Nabitta riolo, kata kerennya sekarang presiden. Riolo Nabitta presiden, tania mi bawang okko Mekka yarega Madinah. Ponconna ada tegi-tegi monro engka selleng, okko tu monro tu batasan pemerintahan. Kita coba dibayangkan Nabitta. Yang kedua, masalah adangkang-dangkangeng urusan lino, atuo-tuongeng lino, Nabitta pabbisnis mato. Nabitta paddareng-dareng mato. Tanyani baru le dareng Nabitta. Kenapa nih kalau sapa-sapa bisa barelle, ya barelle. Nabitta paddareng-dareng mato karoma. Pabbalu-balu mato, wettunna malolo mabbalu pakaiang, pakkampi-kampi olokolo mato, wettunna malolo ipakkampi bembe'i. Engka matu rupa narekko sapi niampi. Binatang yang paling sulit masessa ladde iampi, iyanaritu bembe'e. Magi bembe'e? Keddo-keddo matongko. Irenreni matu anggotana seddi, cili sesa. Cili buat kecil. Narekko sapi, irenreni ponggawana macculi manengngi. Tedo makkoto, tapi coba irenreni seddi, narekko dena cili sesa. Keddo-keddo. Kalau sesa kejadian, aku. Nabitta napessu bembe'na. Pakkampi bembe. Wettunna napessu monrangi. Narapini wettunna iparewa lapong bembe dan kawan-kawannya. Arenreng Nabitta nampini, nampi. Engka seddi bembe biccu lewat tojonna. Larini, nabesalai. Nabitta nallungi bembe. Nalellung bembe, pina malessi lari Nabitta, malessi bembe lari. Walhasil, apposo-poso Nabitta leppang appeso-peso. Ternyata bembe biccu e engka rewe pemeng najokka Nabitta. Kurutun. Leppang to appeso-peso sideppe Nabitta. Icabu-cabu Nabitta makkeda, "Bembe." Bahasa kerennya, "Bing, kambing." Oh, kambing. Bennengnge bembe ulari onnangnge, de puru, de puru lellukko. Lari ko, lari ko, nalellukko. Makkukue iya puru, iko puru to. Coba Nabitta. Tenniani bawang akko rupa tau madeceng, Bu. Tapi nauni kolo-kolo. Bennengngi idi makkoro bembeta. Ai, nappai tendang ni mesa, ilo pabbali-bali meni bembe anu, oke, oke. Apa? Nabitta olokolo, napakessi, nacapu-capu. Ini yang perlu kita jadikan contoh. Masalah akhirat sih cerita, Nabitta luar biasa sempayanna. Iya Nabitta pura sewa wettu benena, benena Nabitta Siti Aisyah. Wettunna depa melo matinro, naruntu Nabitta takabbere. Melo massempajang, dena melo magosip. Takabbere melo massempajang. Allah. Matinro benena, paseddingngi. Ih, massempajang mopi Nabitta. Matinro si pemeng, meta matinro, pasedding si, massempajang mopi Nabitta. Gangkanna cauni mita Nabitta massempajang tuttu, massempajang tuttu, jokka ko benena, "Ya Rasulullah, ye, anggaplah Nabitta masogi, ye. Pak, Nabitta tanyogi, itu contoh mi, ye. Ya, kurang lebih bicaranna. Aga tu, makkeda mappammula meloka Puang Allah Ta'ala atanna, de'pa gaga laing yajeppu atanna sangadinna Muhammad. De'pa gaga. De'gaga yangakui ata sendiri pole Puang Allah Ta'ala sangadinna Nabitta Muhammad. Te buktinna. Coba, untuk pakapala koe, ko lesuki bolata, tungkai akoratta. Buktinna makkeda Nabi Muhammad mi ijeppu lalenna akorangnge ata, Puang Allah Ta'ala majeppu, tania alena mengaku ata, tapi Puang Allah Ta'ala mengaku makkeda, "Iya tu Muhammad atakku." Buka Quran, surah Al-Isra, surah ke-17, juz 15, ayat 1, halaman 282, bagian kiri, yase ladde mundur, mammulanna surah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Kata bi 'abdihi, bahasa Jermanna, atakku. Niga puada makkeda atakku? Puang Allah Ta'ala. Iye aya'e majjello ri wettunna Nabitta Muhammad ripallaleng minre mammiraje. Massempajang Nabitta. Maka sempajang tuttu e surona Allah Ta'ala. Narekko engka pai dosata, baik mappuralloi, makkurupa mangoloi, naddampengeng Puang Allah Ta'ala, manessa surugata. Magi massempajang tuttu. Akkeda Nabitta, "E Aisyah, de'ga nakusukkuru engkaka nawereng apalebbireng Puang Allah Ta'ala." Pakkutanana makkukkue idi mangaku umma'na Muhammad, maga sempajatta? Aja na sempajang sunna yolo, jana aku tanai tahajud yolo, duha aja na wajibna yolo. Massempajang loroki, cuti ko assara. Massempajang assara si matu napasijemmu si mangaribi na issa. Apalagi narekko engka botting, luttu sempajangnge. Pakkutanaku, engka naga jaminang tattama suruga? Bu. Oh, Indomie. Sebelah sini juga kanan, Bu. Oh, kemopi. Tonrangi Pak kameramen, babangi kamera lari. Engka naga jaminang tattama suruga, namakuttu-kuttu ki massempajang. De'pa gaga, Ustaz. Engka naga ayat makkeda, "Eh, Sitti," umpamana, engka kesamaan nama tidak sengaja. Tongeng, atammu ya Puang, kada iye, engka naga ayat makkeda, "Idi atakku." De'pa gaga. Engka naga manessa kapulita ko suruga? De'pa gaga. Engka naga ayat makkeda addampengi maneng sininna dosata? De'pa gaga. Ko makkutu pale ayat makkutu-kutu. Pertanyaan besar. Magai nasaba mabiasa ro wettue polena kuttunna massempajang, massompa, matturu, nasaba messui teppe'e. Itu kuncinna. Makanya inilah hikmah diadakan maulid. Magai supaya yase teppetta, yase teppetta ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo yase pappujitta lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania tello yakkatai, tania panci, mega panci monri. Tania agapi, pante-pante embere. Cari tello itu makkukue masempomi, 10.000 genneng enneng. Panci engka masemponna kukue 50.000 engkana. Tapi nasaba engkaki kue semata-mata karena mappoji namanya teppe monri telloi. Narekko de pole, narekko engka pole jala, alhamdulillah. Narekko de gaga sappa panitia. Iya tu mauli e tania sunna, tania wajib. De'na wajib nasaba de gaga parentana ko akorangnge. De'na sunnah nasaba de nengka najama sahabae nennia Nabitta. Tapi Nabi pernah memberikan isyarat. Magai wettunna Nabitta tuo mopa, de nengka naleppe puasa Asenenna nennia Kamisinna. Itanai ko sahabae makkeda wajib ga surona Allah Ta'ala mappuasaki. Nabitta de nawajib iya mappuasa nasaba usukkurukiwi esso ajajingekku mappuasaka. Nabitta mappuasa. Yang tidak bisa puasa, silakan. Akhirnya kita sukkuruki aga. Yang dilarang itu selama ulang tahun mappatuo lilin tanpa makkelong-kelong. Tiup lilinna, tiup lilinna. Engka anakna melo gette bepana, tapi tak ada makkelong mana. Panjang umurna, panjang umurna. terlalu panjang. Tisseng magi di rupa tauwe, ina metaki tuo, ina maponco umurutta sitongeng-tongenna. Jadi, elona salah. Yang bagus itu pendek umurnya, pendek umurnya. Itu yang cocok. Coba, yang 15 tahun sekarang, siaga umurna bicara mate? 60? Halo? Halo? Salah sambung. 63 tahun Nabitta mate. Dalam aturan tata kehidupan beragama, setiap umat mengikuti jejak nabinya. Berarti umma Nabi Muhammad batas umurta 63 tahun. Narekko 15 umurta, berarti sepattona 63 tahun. Jadi kamu betul. Yang jadi masalah 60 tahun macego-cego mopi, ayo masalah. Ena yasengnge kaluku cua. Kaluku cua tattaro makkara. Mage macuani we betta mopi. Pina macua, pina magaya ya Allah. Aku je mati rumah masompa de magaga. Ye macuani 62 tahun sitongeng ya lengko tu Puang Allah Taala. Nappai nageso mappaciboko. Nappai napasang bebella. Aga pasang isi buku ka masih dipake. Nah, nappai nasappa waju-waju ketta'na. Nappai napake sulara ketta'na. Bayangkan, Pak, ko tommi Amerika biasa ita televisi. Makkunrai narekko makkulo bitina, makkulo sularana. Nado, jadi de nasappui, namani, nabaleppe di bahasa Wajona, di suku bahasa tadi. Biasanya nasampo, longgar pakaiannya. Narekko natutu, yarega nabaleppe, maka bentukna watakkale, maka terbentukna. Tania makkunrai maka tu, narekko nakennaki joli-joli, nako masuara makkutu, magani resota. Nasaba biasa toni ustaz nagalaki pe, biasa toni kasi naseng mappica munri. Lebih parah narekko melo tele. Nah, aku masih kena suara bekka, rupa loppo, peko carana. Nah, masih ke tele. Mau di mana? Peko cara tapake tu, nasaba pake kantong-kantong rata masih. Gaya masulang, egana purung ibalu ke pasar. Egana sulara-sulara makessing gombrang baru ke pasar, loki teme langsung duduk. Maroki pada loki teme langsung iwata menre. Ini isappa metto masussa. Narekko degaga behel, degaga bessi, ko isi manreki, makessing maneng anrewe, manreki labo, manreki bette bale, makessing labo. Tapi narekko engka sappona isitta, manreki labo, cakke mani labo kepalana. Anu itu, itu kena, degaga. Degaga. Kong kena pale dalle tatu. Apa dia kasih yang cuma pale degaga. Nabitta burane matanre sidi. Apa ini? Nabitta burane matanre sidi.